Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkah nikmat Allah, karunia Allah, maunah Allah, maghfirah Allah, dan ridha Allah kepada geutanyoe banmandum, khususnya masyarakat Sukajaya, umumnya masyarakat Laweueng yang berhadir nibak malam nyoe, baik nyang inong ataupun nyang agam. Semoga kehadiran geutanyoe nibak malam nyoe di teungoh-teungoh pasai induk masyarakat Laweueng nyang geutanyoe banggakan nyoe, semoga kehadiran geutanyoe beutôi lagée nyang peugah lé salah sidroe daripada sahabat Rasulillah, yakni Abi Sa'id Al-Khudri. Beliau selalu menyampaikan, di saat ada pertemuan-pertemuan yang lagée nyoe macam besar ataupun kecil, Abi Sa'id Al-Khudri, salah sidroe sahabat yang termasuk panjang usia, beliau mantong neubri panyang umu lé Allah sampai lheueh baginda Nabi wafeuet menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam usianya yang sudah tua, akhirnya beliau meminta izin daripada rekan dan sahabat untuk pulang ke kampung halamannya. Bukan dalam artian tidak ingin bergabung melanjutkan yang sedang dilanjutkan oleh Abu Bakar, selanjutnya Sayyidina Umar dan para sahabat yang lain. Tetapi intinya, lheueh wafeuet Nabi, ramé di antara para sahabat neuteubiet daripada kota Madinah, kon benci terhadap Madinah, kon benci terhadap para kalangan kehidupan ureuëng nyang laén, tetapi alasan punya alasan tersendiri, sebagaimana lebih kurang yang dirasakan oleh Bilal bin Rabah. Beliau juga setelah wafeuet baginda Nabi neulakée izin bak para rakan dan sahabat, beliau kembali berhijrah jauh meninggalkan kota Madinah, sehingga beliau menetap dengan waktu yang lumayan lama di daerah nanggroe Suriah uroe nyoe ataupun nanggroe Syam jameun. Alasan, karena ureuëng nyan han sanggup watée neukalon keadaan kota Madinah, wajah Rasulullah tidak pernah hilang. Leubeh-leubeh dengan salah seorang Bilal bin Rabah yang hampir setiap saat bertemu dengan baginda Nabi. Karena Bilal bin Rabah adalah orang kepercayaan Rasulullah untuk azan menyambut itamong watée sembahyang setiap limong watée, hana nyang gantoe kecuali tok sidroe nyang selalu azan. Hana pare-pare ya thun, sabe-sabe neumusu. Hana pernah absen, walaupun dalam keadaan apapun. Jadi beliau sendiri, watée lheueh acara pemakaman Rasulullah, dengan hati yang sangat berat, beliau meninggalkan kota Madinah karena tidak ada obat yang bisa menawarkan, hana ketenangan yang bisa geuhnyan rasakan karena terlalu sedih. Akhirnya beliau mengingat-ingat Rasulullah dengan cara jiôh bak mata, dekat bak hati, sehingga geuhnyan geuminah keudeh u nanggroe Syam. Begitu juga dengan Abi Sa'id Al-Khudri. Beliau punya alasan tersendiri yang keubeue buet sedih hati. Tanyoe nyang hana pernah merasa sedih. Keadaan barangkapeue keadaan hana urusan geutanyoe. Tapike lé geutanyoe seb ngon tapeugah-peugah droe umat Nabi Muhammad ka jeuet nyan keu pangkai. Keu pangkai taneuk peulhah droe daripada apui nuraka. Kenapa? Karena kita tak paham dengan apa yang namanya cinta. Geutanyoe hana paham apa yang dikatakan dengan kasih sayang, sehingga rawan kejadian dalam udeb geutanyoe, baik siang ataupun malam, saban tuha ngon muda. Bahkan ka tamupakat, lagée-lagée hi lé geutanyoe ka lheueh tamusyawarah untuk tacacah-cacah, tapeuanco agama Nabi Muhammad dengan alasan apapun. Ya, hai, hai, halo. Panitia cit paman pion nyoe dah. Ha, ngat bék, ngat aman, beudah panitia duek keunoe ukeue. Awaknyan bék neuyue minah. Ha, nyan soe nanggroe. Ha, panitia, ha, nyang kira-kira droe panitia duek keunoe ukeue. Bék tajak simak haba aneuk miet nyang teungoh malam. Hana peue nyan, aman. Jadi ha, duek beuaman, beuteunang, até abi atreun inoe teuk, abi-abi péng. Ha, bék karu-karu beuh, ha, bék karu-karu beuh. Meunyoe na ngon ipakat peugah haba, bék geutem. Berarti ka awak peugah haba hana tabi. Ha, duek beugöt. Ha, soe-soe nyang peugah haba, nyoe abi adeuh abi angieng hana abi-abi péng. Tapi ui jun reuh wak ôn teupeu. Ha, lagée tajok sayang. Ka tueng kah? Ha, meunyoe tueng ba aman. Maya muphom ngon péng, rupanya meunan cara peuteungoh ureuëng. Ha, ka. Lé Abi Sa'id Al-Khudri, gobnyan neupeugah alasan watée neutanyong ho neujak. Lôn neuk woe gampông, lôn keuneuk jak seumeubeuet, neupeugah. Memang nyoe neujak seumeubeuet. Sehingga tiep uroe na jamé nyang jak u rumoh gobnyan, hana pernah beliau bedakan siapa yang hadir, tetap neuteurimong dengan tangan terbuka, beliau mengucapkan, dan nyoe kheueh nyang taneuk ucapkan malam nyoe, semoga tacok sempurna daripada haba beliau. Marhaban, ya ibadallah, liwasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah, inong dan agam, nyang ka neutem teubiet dari rumoh neubeudôh neujak keunoe, walaupun watée geutanyoe siat sapo. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe bék karena nyang laén. Bék kareuna droeneuh neujak keunoe kareuna na piasan. Geulantoe neujak mita hiburan, bék nyan. Baik nyang agam ataupun nyang inong. Bék neujak keunoe kareuna na lôn. Meunan si ilôn lôn jak keunoe. Semoga bukan kareuna na pribadi-pribadi lôn deungon ureuëng droeneuh. Pakiban cit, semoga kehadiran geutanyoe bak malam nyoe lillah. Marhaban ya ibadallah. Selamat datang wahai hamba Allah inong dan agam. Kehadiran geutanyoe malam nyoe keunoe, walaupun dalam keadaan singkat, beutôi-beutôi li wasiati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, peubuet tanyoe tajak keunoe malam nyoe, taneuk jak deungoe, taneuk jak timang-timang, tacijak punyueng-punyueng, walaupun bacut, tapi adak ata bacut nyoe berharga karena nyang tanyoe cok malam nyoe disinoe, baik lôn ataupun droeneuh, tanyoe sedang belajar menunggu waktu kematian sambil mengisi sisa waktu yang sisa yang neubri lé Allah Taala kepada geutanyoe tuha dan muda. Beurôhlah geutanyoe mubacut ureuëng teurimong wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasiat Nabi, Nabi selalu berwasiat kepada umatnya. Antara lain, nyang hana leukang-leukang bak lidah Rasulullah nyang mulia. Setiap ada pertemuan, setiap Rasulullah menyampaikan kajian, berkhutbah dan lain sebagainya, sabe-sabe Nabi neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih." Nyan pesan utama nyang na dalam Al-Quran. Pesan Allah kepada ureuëng nyang beriman, inong dan agam, roh geutanyoe meunyoe tanyoe ureuëng Islam. Nyoe ilôn hana peugah haba pribadi-pribadi malam nyoe. Dan hana reuncana lôn rhem, hana reuncana jak pakai bahasa kinayah, hana reuncana jak pakai bahasa sindiran. Tetapi kita berbicara pada malam ini hari hanya dengan ketentuan yang ada, yakni droeneuh ureuëng meuiman, lôn lôn peugah droe ureuëng meuiman. Droeneuh ureuëng Islam, lôn ureuëng Islam. Droeneuh umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad. Jadi tidak ada yang perlu disembunyikan. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Ingatkan kalian sesama kalian. Artinya Allah Taala neupeugah, beuseuring tameupeuingat-peuingat sabe keudroe-droe gata. Sesama ureuëng beriman, pasti akan ada hikmah dan makna daripada setiap peringatan. Sesungguhnya haba ureuëng beriman kepada ureuëng yang beriman mengandung manfaat yang luar biasa. Sehingga karena na ayat nyan keuh, ilôn pribadi hana merasa hana nyaman lôn. Hai, oi, putra lom wakah. Mereka buah. Memang hi ke di awal ureuëng. Alah, hai geupo. Na ureuëng kheun dan lain, alah hai geupo, kajak bagah moto ka ipong. Jameun-jameun na tina labi-labi, ya. Ha, teumantong le moto labi-labi, ya, meuintu-intu ureuëng bak bintéh moto, iturak lé keuneuk, alah hai geupo, kajak bagah moto ka ipong. Nyang ilôn baroe jih kudeungoe, até kujak keunoe u laweueng, até masa gadih-gadih lôn jameun. Ha, teuma lawét nyoe lheueh na mantong ureuëng kheun, wallahu a'lam. Ha, hana lé, ya. Berarti nyoe ka modern lah. Ha, ka maju, ha. Ha, berarti bahasa geupoh nyang hana lé. Lheueh pai teubiet bahasa nyan, wallahu a'lam, tapi bak ureuëng tuha-tuha mantong. Ureuëng tuha nyan teuga buet geuh, nyan ka geuhôi ureuëng. Alah hai geupoh kajak beubagah. Lheueh putra geupoh nyan, sang geupoh nyan gam. Bahasa ureuëng jameun hana tadeungoe muphom lé geutanyoe nyan. Tapi ureuëng laweueng, sabe-sabe laweueng geumuphom. Ha, nyan geupoh nyan, sabe-sabe laweueng geutanyoe muphom ilôn, cuma lôn deungoe-deungoe sagai. Ha, watée-watée phon lôn deungoe, peunasaran lôn. Lôn sangak-sangak, alah hai geupoh, soe nyang ka ipoh lam até lôn. Até phon-phon. Cuma na watée dudoe, seiring perjalanan zaman, tanyoe ka meugantoe-gantoe ureuëng, semoga pergantian nyoe beuna perubahan lah. Ka, maka sesama ureuëng beriman pasti na manfaat daripada haba nyang geutanyoe peringatkan. Leubeh-leubeh malam nyoe judul geutanyoe memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti geutanyoe sedang membicarakan persoalan besar. Judul nyoe memang ka biasa, sehingga bak geutanyoe masyarakat hana lé nyang luar biasa. Bak geutanyoe ureuëng Islam hana lé nyang bersahaja. Watée tadeungoe beurita, kunjungilah beramai-ramai. Eunteuk malam na acara tausiah ataupun pidato meunyoe bahasa baroe jih, ceuramah bahasa ka maju bacut. Dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe jameun ureuëng watée geudeungoe peungumuman nyan, baroe jih ét manyak-manyak lom, mantong geutanyoe peunasaran dan ada kerinduan yang mendalam di dalam hati. Lam seupôt tajak, panyöt cilot tahua, suwa tapeuteubiet, suloh tamat bak jaroe. Hana yo teuka sapeue-sapeue, ramé-ramé ureuëng geuteubiet. Pat na dakwah, bék ilée tapeugah idéh di kulé, ikalé na dakwah, ureuëng dari keudée laweueng geujak. Hana geujak pike nyan pajan trok geuwoe. Leubeh-leubeh memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramé ureuëng nyang tuha-tuha, geumeusah-sah, geumeubungkôh-bungkôh kueh, kupi dan lain sebagainya untuk geujak bak haba, bak acara memperingati uroe lahé Nabi. Nyan ureuëng sira geujak geumeuseulaweuet nunggu. Ilôn jameun até manyak-manyak lôn, reutak-reutak si adék nyang mantong tinggai. Watée malam dakwah di gampông memperingati Maulid Nabi Muhammad, sithon-sithon sigoe ék geupeugét dakwah lé ureuëng jameun. Kareuna geujak mita teungku pih payah. Óh lheueh nyan gampông pih jiôh-jiôh. Peundakwah nyan hana ramé that. Leubeh-leubeh watée nyan susah deungon transportasi lain sebagainya. Hék teuh bak tamita mubalek. Meuseu teukeudi Teungku Ahmad Dewi dakwah jameun inoe Laweueng. Malam singoh dakwah, uroe nyoe Teungku Ahmad Dewi ka na inoe Laweueng. Meunan sit gurée-gurée laén, pakon susah ngon moto bak jalan. Hana moto droe, hana ngon neujak. Ilikot-ilikot nyan leubeh susah lom. Nyang lôn neuk peugah, watée teubiet dari rumoh, ureuëng geuteubiet lam jurông, sampai trok bak teumpat dakwah, kon mupat teungku bak jalan. Peue cit? Ureuëng geubaca seulaweuet peue-peue nyang jeuet geuh. Watée manyak-manyak lôn nyan geupimpin lé ureuëng tuha, tanyoe aneuëk miet tamat bak jaroe ma teuh, bak jaroe nek teuh. Ureuëng geubaca, "Sallallahu Rabbuna ala nuril alamin." Lam jurông laén, laén lom seulaweuet. "Salli wa sallim, sallim ya Rabbi." Nyang jeulaih seulaweuet. Paleng kureueng geubaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Watée woe bak dakwah, hana ureuëng nyang mupat. Geupeusan lé gurée, sira neuwoe sampai trok u rumoh, Rasulullah na sajan geutanyoe mantong, neumeuseulaweuet mak meutuwah. Ureuëng sira geuwoe geumeuseulaweuet. Beda teungku keubeurkatan jameun deungon beurkat uroe nyoe. Maka uroe nyoe, nyoe geutanyoe aneuk-aneuk muda ataupun nyang gadis-gadis remaja uroe nyoe. Adakala tanyoe nyang ka tuha-tuha uroe nyoe, tanyoe keupingin udeb deungon zameun nyang menyenangkan. Tanyoe keupingin udeb bak zameun nyang teunang, nyang aman, nyang bék na haru-hara, keususahan nyang membludak di dalam jiwa. Teutapi geutanyoe uroe nyoe ka lagée-lagée hana tateupat lé mita peunawa. Peue sabab? Karena jauhnya, minimnya geutanyoe uroe nyoe nyang mau menghargai nyang namanya agama. Nabi neupeugah, "Usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah." Hai hamba Allah, lôn wasiet bak droeneuh, nyoe tanyoe jak malam nyoe, nyoe nyang peureulée taneuk deungoe phon. Maka meunyoe droeneuh jak di rumoh keunoe, lagée phon bunoe tapeugah, liwasiati baginda Nabi Muhammad, bék na alasan sapeue. Meunyoe haba teuntang peujuangan Nabi Muhammad, haba teuntang keuneubah Rasulullah, tajeuet peulikot, nyan tatudub ukoran geutanyoe pat tadong bak uroe kiamat. Nyoe hati-hati, Teungku. Kon lôn jak deungoe haba lôn. Lôn ka biasa, Teungku, kon keumbong lôn peugah. Lôn ka biasa ngon ramé-ramé ureuëng lagée nyoe. Ha, peue keu acara lagée-lagée meunoe, hai ka dari manyak-manyak, tabaru jih tanyoe tamudeb lam kawan ramé. Hana hireuen-hireuen lôn that. Dan lôn secara pribadi juga lagée nyan. Peubuet lôn, lôn jak keunoe malam nyoe. Karena na wasiet Nabi di ateueh tuboh lôn, karena lôn umat Nabi Muhammad. Peue wasiet Nabi? Neuyue sambong silaturahmi, neuyue berbagi gaséh sayang, leubeh-leubeh bak acara nyang tajak tieb-tieb malam. Lôn tieb malam lôn jak, tieb uroe lôn teubiet, hana lôn peugah-peugah hék. Hék nyan saboh sagoe, adak hék that teutap tajak. Pakon? Karena lôn hawa lôn that. Lôn keuneuk peuhabéh sisa umu nyang geubri lé Allah. Beuhabéhlah dengan orang-orang yang sangat dicintai oleh Allah, dengan ureuëng nyang dicintai lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soe ureuëng nyang sayang lé Allah, nyang sayang lé Nabi, nyan keuh nyang sabe-sabe neuceukeut dalam Al-Qur'an, yakni aneuëk yatim, aneuëk mutui, ureuëng gasien. Geuyue peuhabéh umu teuh deungon ureuëng nyan. Karena di atas kepala anak yatim, Allah Taala menyembunyikan keampunan. Tanyoe ureuëng le salah. Jiôh dari Jeunieb tabeudôh tateubiet keunoe, treb bak tajak. Ngon moto treb tajak, pulom tajak ngon tapak, brat lom treb. Ngon moto nyan meurihek teuh bak taduek moto untuk tajak keunoe. Man pakon tajak? Lôn yakin Nabi hana geupeungeut umat neuh. Nabi geutanyoe ka lheueh geupeugah, beurangkasoe mantong nyang tem geusuek ulée aneuëk yatim deungon gaséh sayang, siapa pun dia, maka Allah akan mengampuni dosa orang itu sebanyak rambut yang ada di atas kepala anak yatim. Kesimpulan peue? Allah neusom keuampunan. Artinya na geupeuduek keuampunan Allah di ateueh ulée aneuk yatim. Soe nyang raseuki, nyang keu ureuëng nyan. Ilôn hireuen lôn meunoe. Até santôn bunoe nyan. Ramé ureuëng droeneuh sangat-sangat mantong. Hana peue-peue lah laba lôn malam nyan. Acara-acara droe. Lôn berterima kasih kepada mandum panitia, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, segenap para donatur, para simpatisan, para pemuda dan pemudi, dan mandum masyarakat malam nyoe nyang neupuroh lôn dalam kebaikan ureuëng droe. Nyoe malam nyoe forum kebaikan. Lôn jak keunoe kon lôn gét. Pusing, lôn ingin bergabung dengan ureuëng gét-gét akai. Nyang keu nyan lôn beudôh lôn jak. Leubeh-leubeh na meugah na santunan aneuk yatim, beulauteun utama. Pakon, lôn akui droe manusia nyang banyak dosa. Saya bukan manusia yang sempurna. Lôn keuneuk jak lakée meu'ah bak Allah deungon cara nyang ka lheueh geumeujanji lé Rasulullah. Geuyue jak meurumpok deungon ureuëng gasien, geuyue jak meurumpok deungon aneuk yatim. Paleng kureueng geuyue peugah haba, mubacut, geuyue peukhém-peukhém awaknyan. Dan aneuk yatim nyang ka lôn kalon, kon péng awaknyan peureulée. Awaknyan peureulée keuteunangan, awaknyan peureulée ngon. Ha, leubeh-leubeh aneuk yatim nyang manyak-manyak mantong. Dan Nabi geutanyoe sendiri ureuëng yatim. Aneuk yatim Nabi deh. Nabi neupeugah, "Usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah." Lôn wasiet bak diri lôn. Lôn wasiet bak jiwa lôn. Artinya aku berpesan pada diriku dan aku berpesan pada jiwaku. "Wa iyyakum," dan kalian semuanya, kata Rasulullah, "bitaqwallah." Beuyo geutanyoe mandum keu Allah. Inti keimanan, inti keislaman adalah ketakwaan. Meunyoe takwa nyoe ka gadôh, nyan sapeue-sapeue hana lé lam udeb tanyoe. Meunyoe ureuëng hana lé yo keu Allah, nyan hana payah lé tajak peugah ceurita Rasulullah bak jih. Meunyoe ureuëng nyan hana lé yo keu Allah, hana payah lé tajak peugah agama bak jih. Ureuëng nyang yo keu Allah, dia tidak akan pernah mau berbuat sesuatu yang hana geugalak lé Allah. Apapun judulnya, dia tetap tidak mau melakukan. Leubeh-leubeh bermaksiat kepada Allah. Alhamdulillah, nibak malam nyoe tanyoe nyang ka trok keunoe. Seumoga beutôi-beutôi geutanyoe tajak untuk tajak teurimong wasiet Nabi. Wasiat Nabi itu ada di saat kita membicarakan tentang ilmu agama. Berbicara tentang memperingati uroe lahé Nabi, berarti geutanyoe sedang berbicara tentang kejadian alam semesta. Berbicara tentang uroe lahé Nabi, berarti kita berbicara tentang amar ma'ruf nahi mungkar. Berbicara tentang uroe lahé Nabi, berarti kita berbicara tentang dunia dan di akhirat. Berbicara tentang uroe lahé Nabi, berarti kita sedang membicarakan antara syurga dan neraka. Berbicara tentang uroe lahé Nabi, berarti kita sedang membicarakan antara iman dan kufar. Berbicara tentang uroe lahé Nabi, berarti kita sedang berbicara tentang yang namanya kebajikan dan mana yang dikatakan dengan kejahatan. Pakon nyan pembicaraan jih? Karena dengan kehadiran Nabi Muhammad dalam dunia nyoe, maka meulikot ngon lahé Nabi Muhammad, Allah punya rencana besar. Di balik daripada kelahiran baginda Nabi Muhammad, Allah ingin melahirkan peradaban yang sempurna kepada masyarakat yang na dalam dunia, hana meucéh ureuëng, trok bak tingkat binatang akan ikut mendapati rahmat Allah menurut keadaan mereka masing-masing. Peunteng that. Nyang ka jeuet lé ureuëng nyang hana seunang keu Islam, nyan dimeuabéh. Imeuabéh dipeupah ureuëng untuk peusalah acara lagée acara malam nyoe. Imeuabéh. Ipeupah ureuëng, ibi péng. Item peugét cara barangkapeue cara. Nyang peunteng acara lagée nyoe bék na lé dalam masyarakat. Meunyoe dakwah, ceuramah ka gadôh dalam masyarakat, berarti Islam sudah memberangkat dalam kehidupan geutanyoe. Maka terima kasih sigoe treuk istimewa kepada mandum panitia nyang ureuëng droen malam nyoe walaupun hana habéh muphom tadom doa. Nyoe kepada mandum para pemuda, para panitia tuha dan muda nyang ureuëng droen ka neupeugét acara nyoe. Lôn ateueh nama nyang ikut serta bak acara nyoe, lôn ucapkan terima kasih kepada mandum ureuëng droen, inong dan agam, sebagaimana Allah Taala ka neupeugah. Wajar lôn berterima kasih kepada masyarakat nyang na di Indrajaya nyoe, siapapun ureuëng droeneuh, peue na meurumpok ngon lôn ataupun hana, tapi droen terlibat bak acara nyoe malam nyoe. Allah neupeugah bak Nabi Muhammad, "Kuntum khairun ummah." Wahai Muhammad, lôn bri thée bak gata, gata dan umat gata khairun ummat ukhrijat linnas. Dari masa lôn ciptakan manusia, dari Adam phon neupeugah lé Allah. Dari Adam phon lôn cipta deungon Siti Hawa. Selanjutnya berganti dengan turun-temurun manusia na dalam dunia. Sebab cara na bak lôn neupeugah lé Allah. Tetapi yang ingin aku sampaikan padamu, wahai Muhammad, kamu beserta para pengikutmu khairun ummah, kalian di antara penciptaanku yang paling baik. Soe nyang paleng gét di antara nyang ka hadir dalam dunia nyoe dalam pandangan Allah adalah umat Nabi Muhammad. Nyoe keuh geutanyoe. Tapi bék ilée bagah that, bék ilée bagah that seunang deungoe. Geutanyoe umat terbaik selama kebaikan itu masih ada bak geutanyoe. Dan kita makhluk paling jahat kalau seandainya kita berubah daripada aturan nyang ka lheueh neupeuna lé Allah. Ukhrijat linnas, kata Allah. Di antara manusia yang Aku hadirkan ke dunia, kalian yang terbaik. Neutanyong lé Nabi geutanyoe bak Allah, "Ya Allah, alasan peue nyang neupeugah kamoe nyoe nyang paleng gét?" Droeneuh neupeugah, "Ya Allah, di antara umat nyang ka lheueh neupeuna dalam dunia, lôn beserta umat lôn nyang paleng gét." Alasannya apa? Geutanyong lé Rasulullah. Allah neujaweueb dalam Al-Quran, "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Gét umat gata Muhammad seulama ta'muruna bil ma'ruf, umat gata mantong jitem peugah nyang beutôi, mantong jitem peulaku nyang beutôi. Wa tanhauna 'anil munkar, dan umat gata mantong jitem berusaha, bekerja dengan cara apa saja untuk menghilangkan yang namanya buet nyang salah. Wajar, nyoe geutanyoe malam nyoe mendapati pujian daripada Allah bandum teuh. Semoga pujian nyoe Teungku beujeuet keu modal untuk bangkitnya semangat geutanyoe memperjuangkan agama Allah, walaupun dengan cara yang minimal jih lagée cara geutanyoe nyoe. Tanyoe laén hana tateupeue peugét. Tanyoe kon ureuëng malém-malém that. Tanyoe kon ureuëng nyang jeuet mandum huköm, nyang tamuphom mandum masalah, dan tathée droe geutanyoe. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe masyarakat Aceh, hana ireumpok meugantoe generasi, gohlom gét saboh generasi, akan teujadi lom hal-hal nyang lagée nyang ka-ka. Dari baroe jih, nang keujeuet tanyoe inoe Aceh ka le that masalah sajan teuh. Dari jameun keu jameun, memang dalam nanggroe Aceh nyoe, lheueh trok Beulanda phon u Aceh, dari sinan keuh mulai teujadi keukacauan di ateueh bumoe Aceh. Peue sabab? Kareuna ureuëng malém ka abéh meuninggai, syuhada. Ureuëng nyang gét-gét ka meugantoe. Pakon? Geugantoe lé ureuëng nyang muda-muda, padahai gobnyan teungoh geuseumeubeuet, tiba-tiba ka payah geuminah. Lagée keujadian nyang ban mantong ilôn lôn teupeue, meunyo hana trok lôn keunan hana lôn teupeue mak. Jadi bang gét, tanyoe ka na tadeungoe di Malaysia, di nanggroe Malaysia, meunyo seujarah Iskandar Muda na tadeungoe-deungoe lah. Teutapi lé geutanyoe masalahnya hana göt tamuphom. Tapike lé geutanyoe putra nyang menjadi ikatan besar antara Aceh dengan nanggroe Malaya. Meunyoe ureuëng Aceh geujak peumeurdeka nanggroe Malaya baroe jih, geujak prang Inggris ngon Portugis, geubantu pasukan dari Aceh, nyan tanyoe tateupeue. Tapi kon sekedar kontrak bantuan prang nunggu kon. Di antara laén nyang paleng hayeue rupanya dari ureuëng Aceh, geubeudôh nek geutanyoe dari Aceh, geujak keudeh u Malaya, daerah Kedah, Kecamatan Yan, meunyoe bahasa tanyoe, daerah Yan, na saboh gampông nan jih Yan, Yan Kedah. Dalam Yan Kedah nyan, dalam daerah Yan Kedah, na saboh gampông nyang geuboh nan Gampông Aceh. Memang meutuléh ju. Meutuléh nyan bak pintoe geureubang, Gampông Aceh. Pakon inan di Malaya na nan Gampông Aceh? Wajar geuboh nan nyan Gampông Aceh, karena inan ureuëng Aceh tinggai. Pajan tinggai ureuëng Aceh inan? Bak thon 1880, kon 1980. Meunyoe 1980, nyan ban mantong baroesa ku daerah thon lahé lôn donya. Nyoe thon 1880. Mantong Beulanda inoe i Aceh. Udeb gampông nyan gara-gara na sidroe ulama nyang na di Aceh geuhijrah keunan u Kedah, geupiôh daerah Peneng, Malaysia, inan nyang ramé ureuëng Aceh karena nyan hubungan laôt ngon Kedah, ka jameun kon na ureuëng Aceh inan, ureuëng meukat-meukat. Ureuëng jak ngon kapai layeue. Lé nek geutanyoe, Teungku Syekh Muhammad Irsyad. Nyoe kupeugah seujarah bacut bèk na beuh-beuh droeneuh. Ureuëng jameun geujak u Malaya kon geujak buka keudè runcit. Kon geujak koh-koh ôk deh. Kon geujak keurija keudeh u Malaya. Nyoe lôn lakèe meu'ah meunyo na syedara lôn nyang neudeungoe haba nyoe malam nyoe bak live streaming nyoe, bèk beungèh neuh. Iya biya geukheun keu geutanyoe lom. Hana kukheun, nyang keuneuk peugah seujarah awai. Baroe jih, watèe Syekh Muhammad Irsyad geutamong u Malaya, alasan gobnyan geujak u Malaya, karena nanggroe Aceh teungoh prang, kon ureuëng plueng bak prang. Gobnyan geuneuk peuseulamat agama Allah. Na ayat Al-Qur'an nyang gobnyan lakukan. Nyai gobnyan geupeubuet nyan di ateueh peurintah Allah. Kon i Aceh geubeuet bu. Teungku Syekh Muhammad Irsyad, Irsyad ataupun Arsyad nan gobnyan, pat gampông geuh, ureuëng Pidie. Tapi kon awak Laweue. Ureuëng Kuman Tanjong. Gobnyan ureuëng Kuman Tanjong, dalam seujarah gobnyan ureuëng Kuman Tanjong, daerah Pasi Leubeu. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe, gampông Pasi Ie Leubeu. Di Kuman Tanjong, bak Binéh Pasi. Sama lagèe geutanyoe di Binéh Pasi. Lé Teungku Muhammad Irsyad geuteubiet dari gampông geujak u Meukah, geujak peubuet haji, óh lheueh nyan hana geuwoe lé. Geubeuet idéh Meukah trép, puluhan tahun geubeuet idéh nanggroe Meukah. Ka malém neuh, watèe gobnyan teubiet gohlom prang, gohlom trok Beulanda u Aceh. Watèe gobnyan geuteubiet jameun, ban geuwoe u gampông, i Aceh ka udép prang. Rata sagoe ka imusu budé. Ureuëng Aceh ka geujak duek bak binéh glé, nyang bak-bak binéh laôt gampông ka kosong. Paleng-paleng ureuëng geupeugöt benteng-benteng sagai keu geupeutheun droe daripada peunjajah Beulanda. Nyan ban-ban nyan, ban trok gobnyan u gampông geukalon nanggroe teungoh prang. Keucewa geuh. Reuncana geuwoe dari Meukah geuneuk jak seumeubeuet, ka han geureumpok seumeubeuet, kareuna nanggroe ka prang. Óh watèe nanggroe prang geubeudôh gobnyan geuteubiet geujak keudéh u gampông Yan Kedah ataupun gampông Aceh singkat cerita. Nyang lôn keuneuk peugah mak bak droeneuh, nyan inan di gampông nyan, lé gurèe geutanyoe Teungku Muhammad Arsyad na geucetak ulama raya-raya inoe i Aceh. Ureuëng Aceh geuteubiet i gampông, geujak beuet keudéh u Malaysia, di antara laén nyang jak beuet keunan u gampông Yan. Abu Chik Krueng Kali, nyang dayah Gubé Raya i Aceh Rayeuk, Abu Chik Krueng Kali, Abu Indrapuri, Abu Lam'u. Nyan daerah Aceh Rayeuk cit. Óh lheueh nyan Syekh Abdul Jalil, ureuëng Lamno geuh nyan. Óh lheueh nyan na lom Syekh Umar bin Auf, ureuëng Indrapuri. Sampai kuburan geuh idéh di nanggroe Malaya. Hai syedara meutuah, gadôh generasi di Aceh gara-gara peperangan. Akhirnya, watée ka keuneuk meugantoe ureuëng, ka karu lom. Padum reutôh thon prang ngon Beulanda, meusambong ngon Jepang. Neuci bayang padum boh gadôh generasi. Ureuëng Aceh nyang ka jeuet meunyebar rata sagoe, nyan ureuëng plueng-plueng mandum. Pakon geuplueng? Geujak mita beukal untuk geukirém u nanggroe keu geubela prang. Meunan cit lagée Syekh Muhammad Irsyad, nyang gobnyan teungoh geuseumeubeuet, geupula lada, inan geupula dumpeue-dumpeue, geupeubloe, kon keudroe geuh. Geucok péng nyan geukirém u gampông. Ka. Meunyoe Abu Syik Krueng Kalé idéh malém geuh, berarti Aceh nyoe hebat. Meugantoe abéh prang Jepang, siat na reumpok-meureumpok teunah. Dudoe ka prang DI TII. Abéh prang DI TII, ka prang AM. Abéh prang AM, ka prang baroesa lom. Cukôp jai teungku gadôh ureuëng. Nyoe lawét nyoe, hana lé prang modern uroe nyoe, ka prang modern laén lom. Nyoe uroe nyoe prang era modern. Maka kepada adik-adik ulôn tuan, kepada para pemuda-pemuda, meunyoe droeneuh sayang keu agama Allah, neusayang kepada Rasulullah, berjuanglah. Hana tatu'oh teungku peugét agama nyoe, kecuali dengan cara tapeuudép ileumèe agama. Tugas lôn malam nyoe cuman mengajak kepada masyarakat nyang tuha beuneutem jak bak majelis taklim. Kepada aneuk miet nyang mantong remaja, beutatem jak u dayah adoe meutuwah. Kepada geutanyoe nyang muda-muda nyang tinggai gampông, beutatem peugét majelis taklim pemuda. Nyan, karena ka geujak aju, ka payah kupeugah nyan, bèk dit that péng. Bèk lé neujak, ku dit that meureumpok, teu payah jak lom. Kupeugah lé biu. Neudong lé that nyang tem hue céléng nyan, bèk beungèh-beungèh nyan, nyan neujak aju nyang ku dit that péng treuk. Meunyo dit kuyue jak lom. Ya, sampai le péng malam nyoe. Nyan céléng nyang tahue malam nyoe untuk taneuk peugét rumoh ureuëng gasien. Lôn selaku ketua BMU, inan ilôn hana gaji, ku hana sapeue-sapeue. BMU nyoe lahé jih 2017. Jadi, meunyo na ureuëng nyang peugah BMU syarat deungon nilai politik praktis, lakée meu'ah bang, teulat that lahé droen. BMU lahé kon 2022. Jadi, bék neujak kait-kaitkan dengan nama apapun. BMU bergerak hanya untuk memfasilitasi pergerakan orang-orang baik. Moto dalam BMU, berbuat baik di mana pun kamu bisa. Dan apa yang bisa kamu lakukan, maka kerjakanlah. I kamoe sedang kamoe amalkan dakwah nyang geupeugah lé Rasulullah. Nyoe teumasok malam nyoe tapeugah di ata nyan 2 minét. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Saling tolong-menolong untuk bantu ureuëng ngat ék geuibadat, ngat aman gobnyan geuibadat kepada Allah. Óh lheueh nyan na ayat lom dalam Al-Quran, andai kata hana ayat nyan pih lôn hana kuat peugah. Allah Ta'ala neupeugah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Hana hayeue tanyoe meurumpok lagée nyoe ramé teuh. Meuribée droe malam nyoe bak acara nyoe. Na lagak acara nyoe gara-gara ramé ureuëng meuribée. Bak Allah Ta'ala kon ribée nyan nyang gét. Nyang gét neupeugah lé Allah, di antara gata nyang ramé-ramé, na ureuëng di antara awak droeneuh, amara bisadaqah. Geubeudôh ureuëng geujak mé céléng, geujak lakée péng bak droeneuh bacut sapo. Ho tamé péng nyan malam nyoe, neupulang bak lôn, alhamdulillah, neucok pulang keu droeneuh juga hana masalah. Nyang peunteng malam nyoe tajok ilée. Padub tajok, Abiya? Én ukuran hawa tamong dalam syeuruga, dub nan neujok. Nyang peugét mulod tiep thon, kriet lagée-lagée thon. Hai, kupajoh lé droe, watée kungieng ureuëng kriet nyan cukup sakét até. Hana pat paké ureuëng kriet teungku, bék ilée tapeugah jeuet keu ureuëng meukeubijée hana pat tueng. Nyoe hai. Manusia kriet hana pat paké, gét meuruwa ngon ureuëng. Meuruwa tuleueng nyang habéh jipajoh keudroe jok keu gob. Ureueng meunyoe ka liet habéh geupajoh keu soe? Meuruwa na itong sum-sum nyan bu. Ha, lam ladôm ureueng kon kriet, liet. Nyan meunyoe liet ka kuéh. Kiban nyang geukheun ureueng kuéh, bak jih han ibi gob bi beungéh. Nyoe na silang kawan nyoe, na ureueng keuneuk tiek 50 ribèe, na ureueng cukéh bèk le that ka jok. Peue budok pakai keuh. Péng gob, dungkui gob, gobnyan jak that. Maka malam nyoe, lôn pakat ureueng droen kon keu lôn. Nyoe péng nyang droeneuh jok malam nyoe hana lôn puwoe uroe Hul Mudi. Walaupun meunyoe lôn puwoe uroe Hul Mudi leubeh brat peunteng kadang. Aneuk miet nyoe i dayah padum droe, nyan lagèe nyang ka neukalon-kalon nyan. 10 boh sak peureulèe breueh siuroe. Sak 15 kilo 10 boh siuroe. Nyang ka jeuet meunoe ka hi ku bak gadôh kupeusapat-peusapat breueh bak kubi-bi bu aneuk keumuen droeneuh. Cara ma lôn hana lé aneuk yatim ku. Cara ayah lôn pih hana yatim. Neutimplak Abiya, kon, kupeugah ngon teupeue. Teukeudi meunyoe na meutamah lom malam nyoe kutueng lom. Sabab tugaih lôn teurimong sagai, hamba-hamba droe keu Allah Taala. Meunyoe taneuk peugah keu susah-susah teuh. Kiban han susah teuh. Nyan bak dapu padum droe mandum. Óh lheueh nyan payah tajok jajan lom. Han tajok jajan, icok ata gob. Uroe nyan na peureunah weueh lôn, tapi hana lôn tu'oh peulaku. Na aneuk miet geujak Abu Syik di. Geujak Abu Syik di inoe dari Laweue. Aléh na gayah nyan malam nyoe lam kawan nyoe lé hana. Hana lôn teupeue gampông lé uroe nyan. Neujak keudéh u Jeunieb meureumpok ngon lôn. Geujak peugah geuneuk jak mé cuco geuh. Cuco geuh nyan ka yatim piatu. Dasar keuluwarga geuh nyan, aneuk yatim nyan awai tinggai di daerah Lamno, daerah Calang. Nyoe uroe nyoe ka tinggai sajan geuh nyan. Glah 4 SD. Barô rayeuk jih nyan ukoran glah 4 SD. Geujak ureueng tuha nyan Jeunieb, dayah Jeunieb nyan, dayah lôn hana geuteupat. Geujak intat droe geuh bak RBT. Silop ngon silop Swallow neujak. Artinya ureueng gasien. Neulakèe bantu bak lôn, peugah haba meunoe, peugah haba meudeh, kon han lôn tueng mak. Meunyoe glah-glah 4 SD nyan kon han lôn tueng, hana soe uroe. Ngon i maknum nyan, kubeuh ulèe ku. Saboh jih, peujuet teuh. 5 minèt sigoe ipèk laporan. Abiya lôn ka gadôh kupiah ku. Tacok péng tajak bloe kupiah. That ka iwoe silop siblah. Lôn Abiya ka gadôh silop. Antara teupeu ka ilapor gadôh sigoe igoe. Poh 12 malam ka ipeugah gadôh kolor. Dumpeue payah tadeungoe meuhana ipeugah. Lôn peugah bak Abu Syik nyoe. Lôn lakèe meu'ah ayah beurayeuk that. Meunyoe ka tamat SD lôn tueng. Tapi meunyoe gohlom tamat SD, hana lôn tueng teurimong. Lôn tueng ilôn hana soe uroe trok u dayah. Lôn gadôh lôn jak-jak. Meunyoe hana lôn jak-jak, lôn deuk i mandum. Nyoe lôn teubiet-teubiet tiep malam, ilôn nyang peunteng singoh beungoh awak nyoe na peue ipajoh. Ét nan sagai target lôn. Dub nyang neujok lé ureueng droeneuh, lôn puwoe, lôn jok bak dapu umum. Nyoe pat nyang na bak lôn, nyang geubi lé ureueng di gampông Pulan. Geujok bak lôn nyoe pat, nyoe pat ka kujok bak awak droe keuh. Meunyoe seb, alhamdulillah, meunyoe han seb ka peugah, meunyoe leubeh ka kubah. Lhèe krek kubi peusan. Nyoe pat lam amplop nyoe na péng, padub lôn hana kutudôh. Meunyoe seb, alhamdulillah, meunyoe han seb ka peugah lom bak lôn, meunyoe leubeh daripada ata ka pakai, ka kubah keu singoh. Tiep malam lagèe nyan lôn peugah. Kon masalah keu peue laén, tapi meunyoe aneuk miet reutak-reutak glah 4 SD, hana soe bi bui. Ijih 'oh watèe gob pajoh bu jih gohlom deuk ih. Leubeh-leubeh dayah lôn toe ngon binéh pasi lagèe daerah Laweueng nyoe. Imeungon ngon awak gampông, poh 11 cot uroe, poh 3 cot uroe iwoe, poh 11 iteubiet, poh 3 iwoe. Hôi jak, kadang jak teun-teun aneuk deuet keudroe. Jak manoe-manoe lalu keudroe, aneuk miet. Watèe ka itôb dapu umum, ka iwoe jih. Meuipeugah treuk deuk, soe bi bu gob ka beh ék beuet duek. Nyan bajèe hana itong rhah. Nak meuyue rhah bak geutanyoe pih jeuet. Nyoe bak hana rhah, watèe ka kuto ibeuh. Sabab iteupeue ayah ureueng kaya. Ibeuh-beuh keudroe, tiek-tiek keudroe na. Nyan meunyo ka rhot bak tanoh, tanyong nyoe soe ija. Hom ipeugah. Meunyan-nyan teuh hai ta-eu lé ka tapeusapat ija ka lhèe boh umpang, tajak mé u keudè, tajak rhah bak laundry, Ka lheueh igosok lé awak laundry, ka lheueh tapeu-upah, ka gleh, ka mangat bèe, tapeuduek inan yue bak mamplam ikeue dayah, 15 minét umah hai bajèe nyan. Bunoe meusidroe hana po, teuka gleh ka na po ilée. Man han ruton teuh. Lôn tuwöng adak barangkasoe, teutapi syarat utama beujeuet Quran. Beujeuet doa seumayang. Meunyo han jeuet Quran, nyan bèk neumé, iyue puwoe lom. Lôn han kujeuet teurimong lé awak hana jeuet Quran. Meunyo ka jeuet Abiah hana lé kuajôk bak droeneuh. Nyo, sabab ilôn tugaih peubuet-peubuet aneuk droeneuh. Droeneuh, droeneuh rumoh, ho? Carông that ka jeuet keu ureueng. Neupeurunoe Quran ilée keu modal phon itamong u dayah. Sabab trok u dayah hana lé peurunoe Quran, ureueng ipeurunoe kitab. Quran nyan ibeuet keudroe bacut-bacut. Kon han lôn tuwöng, hana soe peureumeun. Jameun-jameun hana lôn teubiet tiep malam. Watée buleuen Muharram nyan lôn teurimong adak hana jeuet Quran lôn tuwöng. Óh watée tangieng awak hana jeuet Quran, lôn gurée. Insya Allah dua geu minggu lanca dikheun Quran, pakon parang kupeuduek di sampéng. Meunyo han jeuet bi kutak. Keu masalah keunong hana keunong trok kupeutupat, aneuk barangkasoe teutap kutak, peue ureueng meuquran han jeuet. Dua geu minggu ka cara mi. Man lawét nyoe hana lôn hidayah, han lôn jeuet. Dewan guru nyang pake sabe keudroe-droe. Karena hai rumpok uroe. Makanya, watée nyan, aneuk miet nyang dari Laweueng nyang yatim piatu nyan lôn peugah, meunyo ka tamat SD ayah lôn tuwöng. Geupeugah geuh nyan, "Abi ya, nyoe teungku kon keu peue laén," geupeugah. "Nyoe hana soe jaga, lôn pih ka leumoh lôn." Watée lôn ingat lagée nyan geupeugah sayang lôn, tapi hana lôn tu'oh peulaku lom. Karena geupeugah Quran gohlom jeuet, itu mulai hana itu'oh. Hai aneuk miet karena meuninggai mak, meuninggai yah, hai awai that. Barô glah peuet SD ka hana lé ma, hana lé yah. Ata nyan jeuet teujadi bak barangkasoe. Péng nyang droeneuh jok malam nyoe dub nyang neujok, nyang seuwajar jih lôn puwoe u dayah. Man pakon hana puwoe u dayah, Abi ya? Kon han kupuwoe. Watée kungieng keuadaan ujeuen lagée lawét nyoe, aneuk yatim nyang rumoh itiri, ubé raya geuklik mai hana nampak. Neubayang keu naseb gob bacut sapo. Nyan naseb gob nyan akan teujadi bak geutanyoe cit. Uroe nyoe gasien gob, singoh gasien geutanyoe. Keupada nyang beutindak neuneuk jak hue caleg, nyan péng nyan ma, mungken keumungkinan besar péng nyang droeneuh jok malam nyoe akan tapeugöt rumoh ureueng gasien nyang na daerah Pidie, data ka lheueh na, ka lheueh geukirém lé peungurus di Pidie dan ka takheun tapeugöt. Teuma péng nyoe gohlom na, barô teungoh tapeusapat. Padub habéh péng saboh rumoh dia, daerah 67 ataupun 68 juta. Rumoh peue lagée nyang ka neungieng, rumoh beton dua boh kama tipe 36. Meunyoe teukeudi tapeugöt ngon péng laén, mungken han sép. Hai meunyoe ngon péng peumeurintah han sép gobnyan. Karena bak BMU hana pajak, ngon tukang tameupunan tamusyawarah, ongkoh rumoh nyan talakée beumurah-murah, soh tukang nyang tem keureuja murah nyang na lam gampông, nyan keuh bak ureueng nyan tajok. Seumoga malam nyoe beuna lah péng meubacut, untuk tabantu sama-sama ureueng, umat Nabi Muhammad, meuhan tabantu tanyoe teungoh ijok bantuan gob peugi. Watée ijok bantuan gob, ijok bantuan lé ureueng nyang hana sayang keu Islam, ireuloh agama syara geutanyoe. Han sép-sép geutanyoe jeuet keu peulajaran. Geujak cok péng rentenir, péng simpan pinjam lam gampông lagée nyang ka teujadi uroe nyoe, taneuk lawan han teudoh lawan lé. Tapi tanyoe sampai keudroe-droe pih han tatem bantu-bantu lé. Meunyoe beutôi tanyoe umat Nabi Muhammad, malam nyoe tapeugah ata nyoe bak malam memperingati Maulid Nabi. Meunyoe Nabi hana geuyue, ilôn pih hana kujak lakée. Dan kon keu lôn. Meunyoe sép péng malam nyoe 60 juta, meusiribée hana kupuwoe keudeh. Tamita rumoh aneuk yatim nyang gohlom na inoe, nyang gohlom na rumoh inoe i Laweueng, rumoh nyan tapeugöt. Beurangkasoe nyang tem tanggong jaweueb, tajok péng nyan satu. Meunan lah kira-kira. Keupada syedara lôn, syedara kamoe nyang ka geutunyok untuk jak, neujak, neulakée beuleu-leu, nyang hana bi neudong beutrép ikeue, ngon kutupat pat ureueng kriet. Ha, bék tajam-tajam that neujak. Ha, neujok iboh. Bék 2.000 ya seudeukah, han trok lam syeuruga 2.000. Ya Allah, Teungku nyang kriet-kriet neupeupapa tujoh boh keuturonan, ya Allah. Jeuet meunan keu meunoe. Peue bék ka lheueh keu meunoe. Nyang kriet-kriet, ya Allah, neupeurasa gasien nyan pakriban. Ngat geudoh kiban hi gasien. Ha, ngat tangieng geulakée bantu bak gob Tuhan rot. Iya, hai meuhana talakée lagée meunan pi brok aju-aju wakai. Ha, ma meupaksa that goe droe Nabi Adam mita seudeukah, kon meupaksa jeupo, karena kriet neuh. Mang geupeugah lé meuseudeukah ubé-bé ikhlas, ka kutudup ikhlas wari bae. Nyoe malam nyoe kan bék tacok pahala bak ikhlas sigoe hanjeuet. Tacok pahala bak lawan kriet. Kriet nyan peunyakét wajéb lawan. Ha, neujak beurata teungku. Ha, neujak beurata, neujok mak. Ha, bék na peugah-peugah hana péng. Nyang peugah hana péng, ya Allah, bék na péng meutujoh boh keuturonan. Ka dua goe kukheun. Hana kheun mini droen kukheun lé malaikat. Ha, insya Allah Taala le péng malam nyoe kaya-kaya that awak laweueng nyoe. Ha, man hi sagai tapeugasien-gasien droe teuh. Masa lam toko talakée péng wari bae meureumpok? Ha. Nyoe meunyoe teukeudi le meuteumé péng, treb kupeugah haba bacut. Tapi meunyoe teukeudi meureumpok péng hana meu'oh saoh, nyan kutreun ju ndreun. Ha, jadi pidato malam nyoe meunurot péng. Ha, hai meunyoe teukeudi ureuëng kriet boh peue tapeugah ayat nyoe ayat jih, teutab hai iman ayat nyan. Ka. Ha, kajian nyan ka hadis, ya. Insya Allah Taala jai péng malam nyoe. Leubeh-leubeh lam kidée tapeugah haba. Meunyoe dit geutamah Pak Geuchik ndreun. Kalau geupeugah Pak Geuchik balong, insya Allah biang 10 juta tamita péng malam nyoe. Ha, gagah Pak Geuchik droen. Mangkeunoe ngieng that treuk na buah na mi hana kusurak paeng kuda. Ka, buka. Alhamdulillah, lagée neupeugah bunoe lé Punan, tim media, berarti malam nyoe na tabi watée meusiat ada hantrin untuk tanya jawab. Meunyoe droeneuh neuneuk teumanyong, silahkan pertanyaan nyan neutuléh dari sinoe, bék teulat jitamong treuk, takot han teurumpok baca. Nyoe jeuem poh-poh 11.30, mungken ka geupeuduek peutanyaan nyoe. Meunyoe kana peutanyaan, sama dengan taci cuba jaweueb, beurangkapeue jeuet, sabab hana peutanyaan nyang hana jawaban. Mandum peusoalan nyang na dalam donya nyoe, peusoalan nyan ka lheueh na dalam agama geutanyoe. Geupeutreun Quran lé Allah untuk jawaban nyan mandum. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng Islam daripada kalangan umat Nabi Muhammad. Ka leungkap that Allah Taala bri jawaban meulalui dakwah Nabi, sebagaimana dalam Al-Quran, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Bék yo-yo teuh. Oh, hanjeuet lôn jaweueb ilôn. Na gurée geutanyoe inoe teumpat nyang akan menjawab. Oh, andai kata hana teujawab cit, insya Allah peurtanyaan droen nyang ka neutuléh, nyang ka neuteumanyong, meunyoe teukeudi hana jeuet tajaweueb ataupun hana jawaban, akan taseurahkan keupada dayah nyang rayeuk-rayeuk nyang uroe nyoe ka geutem bantu geutanyoe geubuka LBM. Putra LBM nyan Lajnah Bahsul Masail. Meunyoe droeneuh hana neuteumanyong malam nyoe bak lôn, neuteumanyong langsong keunan jeuet cit. Neukeutik meuteumeunoe, Lajnah Darul Munawarah, nyang teubiet Kuta Krueng. Nyan inan na ureuëng preh peurtanyaan geutanyoe. Bék tateumanyong bak Google nunggu. I Google nyan ijaweueb peue nyang iteumanyong jih. Beutôi ngon salah hana urusan. Meusen jih nyan. Tapi meunyoe neutanyong bak gurée, geulop kitab 15 minét keumudian ka na jawaban keu droeneuh. Meusen neutuléh. Putra peurtanyaan, neukirém keunan Lajnah Bahsul Masail Darul Munawarah. Nyan na ureuëng, na gurée inan nyang ka geuduek i kantô, tugaih ureuëng nyan sigeulop-lop kitab keudroe. Ataupun neukirém Lajnah Bahsul Masail Mudi Mesra, nyan pih na ureuëng jaweueb. Dayah Blang Blah Dek, dayah rayeuk-rayeuk. Óh lheueh nyan dayah Lhok Nibong. Adakala dayah Caleue ataupun dayah Panton Lebu. Adakala meunyoe keudeh u barat, barat selatan, dayah Labuhan Haji, nyan ureuëng nyan na LBM geuh. Ataupun dayah Serambi Aceh. Nyan pih na LBM, na gurée nyang kitab ramé, nyang kitab le ikeue, kon sidroe geupeuriksa. Gurée-gurée nyang ka lheueh geupiléh lé pimpinan untuk duek mengkaji kitab. Jeuet na teumanyong masalah tauhid lah, masalah fiqah, masalah tasawuf, dan masalah-masalah yang lain, karena tidak ada persoalan yang tak terjawabkan dengan agama. Islam solusi bagi orang yang bertanya yang belum paham dengan aturan agama. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam han tatem teurimong apa yang telah ditetapkan dalam Islam, berarti bangai geutanyoe. Ada orang Islam yang tak mau menerima apa yang ada dalam Islam, berarti dia tidak akan pernah ada kehidupan. Solusi geutanyoe na dalam Islam. Ureuëng boh agama nyan sama dengan ka geuboh kehidupan. Ho nyang geuduek, ho nyang geujak, pat nyang geupiôh, gobnyan sabe-sabe hana lé keuteunangan. Peue sabab? Karena Allah ka lheueh meujanji, beurangkasoe mantong ureuëng nyang berpaling daripada agama akan geupeuudeb susah lé Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang lari daripada aturanku, kata Allah, aku balaskan kalian dengan susah yang berlebihan. Péng teuna, udeb susah, rumoh teuna, tapi lagée hi geutanyoe cukup jai masalah. Ho nyang tajak teungku hana aman. Pakon hana aman? Karena keuteunangan dalam jiwa geutanyoe ka geupinah lé Allah. Seunang tidak bisa dibeli. Kon ngon péng teungku tareumpok seunang nyan. Dum ureuëng le péng susah geuh, dum ureuëng gasien gobnyan seunang geuh. Karena kedua-duanya, susah ngon seunang, makhluk Allah nyang geukeubah dalam até manusia. Meunyoe geutanyoe sadar dan paham cara nyang na dalam agama, insya Allah keuteunangan nyan akan sabe-sabe geutanyoe rasa. Ka taawali dengan pembicaraan geutanyoe bak malam nyoe, supaya ngat leubeh bermakna lagée tujuan judul nyang ka geupeugét lé panitia memperingati Maulid Nabi. Andai kata tateumanyong lé geutanyoe mubacut, na peureulée ya biya tajak peugét Maulid Nabi ataupun hana? Na faedah keu geutanyoe masyarakat umat Islam, umat Nabi Muhammad ngon tapeugét Maulid Nabi ataupun pakiban ata nyan? Na peunteng ata nyan tapeuingat ataupun han, ataupun pakiban ata nyan? Bak ureuëng-ureuëng awai na geupeugét Maulid ataupun hana? Ureuëng awai nyang pajan dalam peurtanyaan geutanyoe. Pakon lahé lagée nyan peurtanyaan? Karena sering geutanyoe deungoe-deungoe cit na ureuëng peugah Maulid nyoe hana peureulée tapeugét peringatan. Alasan macam-macam. Na nyang peugah, keupeue teuma tajak peugét Maulid ubé-bé raya? Meuria-ria, meuhura-hura. Tangieng faedah dalam gampông sapeue tan. Lôn han kupatéh ata nyan. Yang jelas, kelahiran Nabi Muhammad, Muhammad itu adalah lambang persatuan manusia yang na dalam dunia. Nabi Muhammad adalah sauri, tauladan, kon keu ureuëng Islam tok, trok bak kafé sendiri nyang na bak watée nyan diakui dengan kemuliaan, keluhuran budi pekerti nyang na bak Nabi Muhammad. Nyan ka seuréng tadeungoe teungku, bék lé tabantah. Bék tajak deungoe haba ureuëng mumang. Ijak peugah hana peureulée peugét maulud nyoe jih duek. Hana peureulée peugét dalaé dan lain sebagainya. Kiban cara han peureulée lé geutanyoe? Peue nyang ka salah bak maulid sehingga ijak tham peugét maulid? Peue nyang ka salah bak acara dakwah sehingga ipeugah dakwah nyoe sumber masalah? Awak peugah nyan sebenarnya dia tidak kepingin Islam nyoe udeb berkembang sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah. Nyan sagai tujuan ni. Boh inoe neukalon, nyoe tapeugah nyang meukeue-keue. Gara-gara na tapeugét maulid inoe di keudè Laweueng, malam nyoe geutanyoe tareumpok meuduek-duek ramé-ramé siat sapo. Jeuet tasambong silaturahmi. Bunoe uroe dum syedara geutanyoe nyang wét-wét inoe di Laweueng nyoe, inoe keudè laweueng. Nyoe ka abéh geumuwoe-woe u gampông droe geuh. Bunoe beungoh geujak bak geutanyoe geusambong silaturahmi. Meunyoe daerah Pidie hana peue tajak peugah bah meuriah maulid. Raya khanduri rumoh kadang ngon meulasah. Meunyoe rumoh rata rumoh na geupeugét khanduri. Maka nibak malam nyoe keupada mandum gurée-gurée kamoe nyang na disinoe dan keupada mandum para tokoh-tokoh masyarakat nyang beurgabung bak acara nyoe, baik keuchik, imum mukim, tuha peuet, tuha lapan, teungku imum, dan juga muspika, Muspika Plus nyang na inoe di Keucamatan Laweueng nyoe. Seumoga acara nyoe beubeutôi-beutôi beumakna dalam keuhidupan tanyoe seundiri dan juga keuhidupan masyarakat nyang akan udeb bak masa lheueh geutanyoe.